Ou te faatalofa i le maimoaga o le tatou atunuu lenei foi ua tatou feiloai i le tutua ma le auaunaga lenei o lau Samoa Entertainment, ia o le tala o mea na tutupu i Samoa ae holo maia ia mausi maia lau faafofogaaga. E muamua atu i tatou tala i le agiga i luga o upega tafailagi e pei ona saunoa ai le Taitai o le atunuu, le Afioga i le Alii Palemia le Susuga Laaulialemalietoa Leuatea Polataivao Fosi Smith, i le tulaga e pei ona agai atu ai ia le sa avea ma faipule o le itumalo Vaimauga Nu.3, le Afioga Taiali Seu Fiti, e faapupula ia lona finagalo mai lona tuua ai lea o le Vaega Faaupufai sa pale mai ai pe sa manumalo mai ai le faiga palota i le aso 29 o Aukuso o le HRPP po o le Vaega e Puipuia le Aiatau o Tagata. O lea ua saunoa manino lava le Afioga ia Taialiu Seu o lea sa tu i le foe Matagiolo e i le tofiga faipule o lona itumalo e faamanino le mafuaaga o lana faamavaega ma lona tuua o le HRPP ona o le silasila totoa i le manuia o lona itumalo. O se vililiga lenei o lenei tala. Iuga o le a ou ua ou faia e le faigofie. Ia, peitai, o lo o i ai le loto naunautai, ona e talitonu o le faaiuga sao lea mo lou itumalo, ia, aemaise foi o le tatou atunuu. E matou te nofo i le lefulefu ma matou ofu i le ie talatala. Matou te aso atu vai malu i puega i outou finagalo, i le paia o si ou itumalo, pe afai ua faateia ma faamanupoia i ofaga ia le tofa ma le faautautaga i se faaiuga ua ou taunuu i ai. Ae pei lava ona outou silafia i le savaliga na i ai masina ua tuanai talu ona ou tulai mai. Sa faatino ai tatou feiloaiga, amata mai lava i Afiamalu, faasolo mai Tiapapata ma Malolo Lelei, Vaoala, i Vailima, i Loimata o Apaula, Tanugaamanono, ia, o Magiagi, o Leone, tau foi lava i Matautu. Sa laualuga lava i nei feiloaiga lo outou finagalo ina ia lalago i le Malo a le Faatuatua i le Atua Samoa ua Tasi o lo o i ai nei i le Faigamalo. Ma e sa fefulisai faalaau mamafa i le mafaufau ma tomanatu ia, i tulaga uma e tatau ona faatino ai. O so'u foi vaivaiga pe a fua atu i le aofa'i o palota sa ou maua. E ui lava ina ou itumalo, ae le mafai ona le amanaia ia le aofa'i atoa o le tatou itumalo. Tuufaatasiga o palota na palota mo le Afioga ia Nonu ma le Afioga ia Lautimuia aemaise foi le Afioga ia Siligatusa, e maua le aofa'i e 63%. O lona uiga ia te au, afai e sa'o lo'u naunauta'i pei ona ou mana'o ai i se faigamalo ia po o se pulega e fai ma le tonu i uiga faatemokarasi, o lo'u talitonuga e ao pea ona toe fo'i i le tatou itumalo ina ia faaali manino mai outou finagalo e ala i le faiga palota. O le mea lea ua mafua ai se lagona ua ou tuua ai le Vaega Faaupufai a le HRPP e pei ona ou tauva mai i le faiga palota tele i le tausaga ua tuanai atu, ae ou filifili e pei ona outou finagalo i ai ia mo le Vaega Faaupufai a le Faatuatua i le Atua Samoa ua Tasi po o le FAST. I le tuua ai e le le sa avea ma faipule o le itumalo Vaimauga 3 o le Vaega Faaupufai e Puipuia le Aiatatau a Tagata le HRPP, o lea ua saunoa ma aumai se finagalo o le Taitai o le Vaega Faaupufai o le HRPP po e Puipuia le Aiatatau a Tagata le Afioga Tuilaepa Sailele Malielegaoi i le alu ese po o le tuua ai e le Afioga a Taialii Seu Fiti o le Vaega Faaupufai o lea sa pale mai ai i le faiga palota. O se auiliiliga lenei o lenei tala. o iloa ia sana faaiuga o le a fai. E le fou foi mea faapea o tagata e faaaoga le HRPP a ina ia sao mai ai i totonu. Ia, a o le mea sili ua fai lava lana ia faaiuga. Matou te le taofia foi. Ia, o le mea sili lea ua lea foi ua faitau atu i le pepa ua uma ona fai lana faaiuga ma ua talia foi e le e le Taitai o le Malo. Ia, o le tulaga la lena o lona uiga, o le a toe fai le faiga palota. Ia, e i ai foi la le, le sui faatu e le HRPP, e lagolago e le HRPP. Ia, o le a fai le faapea e tau suea sui. Toatele lava tagata foi sa fia o i le HRPP talu ai, ia, ae na matou fautuaina e tapuai. Ia, o lea ua i ai le sui ua uma ona agai mai foi ma talanoa mai i lona naunau e alu i le Vaega Faaupufai lenei. E i ai mea faapena e tutupu, e le fou foi ia i matou. I nisi o tatou tala, ua toe filifilia po o toe tusiaao le Kapeneta i le Afioga i le Polofesa ia Tuifuisaa Pantila Amosa e avea ma Ofisa Sili po o le Pulega o le Iunivesite Aoao o Samoa. Ua faamaonia mai e le Kapeneta i le fonotaga o lenei vaiaso le toe tofia ai lea o le Afioga i le Tamaitai Polofesa ia Tuifuisaa Pantila Amosa i le tofiga o le Ofisa Sili o le Pulega mo le Iunivesite Aoao o Samoa mo le isi 3 tausaga. O lenei tamalii o se uluai tamaitai na tofia lea i le tofiga i le tausaga 2023, talu ona faavaeina mai le Iunivesite i le tausaga 1984. O le Afioga i le Polofesa Tuifuisaa, ua iloa lona tautua i totonu o le Iunivesite, ma e tele foi ona tomai ma agavaa faapitoa aua le feagai ai ma lenei matafaioi taua. I nisi o tatou tala, ua faailoa e le Taitai o le atunuu, le Afioga i le Palemia le Susuga Laaulialemalietoa Leuatea Polataivao Fosi Smith, e ono faatulai se isi iuni fou po o le iuni lakapi a le atunuu pe afai e le suiga malie le tulaga o lo o taoto i ai le pulega a le iuni i le taimi lenei. E pei ona silafia le tele o faitioga ma tulaga e pei ona aliae mai i le iuni lakapi i lenei vaitau, ua avea ma se tulaga ua pau ma maualalo ai ma faaletonu nisi o tausinioga sa auai ai au a le atunuu, e le gata o le au lakapi taitoafitu ae faapea foi le 15. O le mafuaaga lea na saunoa ai le Taitai o le atunuu ina ia suia le pulega o lo o i ai nei ae faatulai mai se isi pulega fou. Peitai ane, e le o taoto se tulaga lelei, e le o talia foi le finagalo o le Afioga i le Taitaifono, Tuilaepa Sailele Malielegaoi, ia ma nisi o lo o i ai i le pulega. O le mafuaaga lea ua saunoa ai le Taitai o le atunuu e ono faatulai se isi iuni lakapi fou pe afai e le taoto se tulaga lelei le suiga lea o lo o taumafai atu ai le Malo. O se auiliiliga lenei o lenei tala. Ae le i foi ia le Minisita o le Va i Fafo, ou te talitonu na valaau i le Iuni a Ausetalia ma le IRP e omai. Leaga ua la iloa, ua iloa e le Minisita e le, e le faigofie le issue lea e feagai ma tatou. 2 masina, 3 masina talu ai na ave ai lau tusi aloaia i le Iuni Lakapi a Samoa. Mea muamua, e tatau ona fofo le mataupu. A o le vaai a le Malo, e le mafai ona foia le mataupu pe afai e le o ese latou lea tauavea le Iuni Lakapi i le taimi lenei. E le o suia lau tala mai le amataga. Ona o le a? Ua faaletonu le tatou Iuni Lakapi ona o le pulega. Faapena foi taualumaga o results ia tou te vaai ai. O a faaiuga ia ua tatou oo i ai? Toeitiiti lava tatou le qualify. Sevens, ua ou le iloa pe na tatou oo muamua i le pau maualalo lenei. Ona o le a? O le tulaga lava i le pulega ma aoaoga. Ona fai loa lea o lau tusi aloaia ia Ausetalia, faamatala mai o le a le matafaioi a le Malo e fai i le tupe lea. Afai e saini le Malo, o ai e vaaia le tupe lea pe a aumai le 50,000? O fea e ave i ai? Na ona saini o le Malo, ave loa lea i lima o le Iuni Lakapi. A lea e vaai atu le Malo, e le o tulaga lelei le Iuni Lakapi. Ua omai uma iuni laiti uma o le atunuu atoa ma tagisa mai. Ae ua uma ona ou faamalamalama le mataupu. Afai ua le lelei le pulega, o ese. Filifili nisi taitai fou e omai e vaai le iuni lakapi ma run le lakapi. O ananafi la na manino ai loa le Taitaifono o le IRP atoa, ma faaali mai ia te au, ua lelei, taatia le mataupu a Samoa e fofo e Samoa le latou faafitauli. A o lau talosaga i le Iuni Lakapi, ou te le manao e misi Samoa ma le faamanuiaga. Lea la e loloma le matou feiloaiga ma le Palemia o Ausetalia. Faapea mai e talanoa faatasi au ma le Palemia o Toga ma le Palemia o Fiti, ia ma tatou. A ua uma ona ou talosaga ia Ausetalia, tatou te manaomia le fund lea, ae tatau ona faatulaga i le itutino sao e ave i ai le fund. Lea la ou te faatali i lau tala na fai i le Iuni Lakapi a Samoa, afai tou te le o ese ma le faafoeina o le Iuni, o le a tapena loa le Malo ma tama tuai uma ma latou uma e lagolagoa le lakapi a Samoa e faatu le Iuni Lakapi fou. Ma o le upu lena na ou tautino i le faale Taitaifono ananafi. Ia e finagalo malie e tatau ona fua mai lau fua i le faafitauli a Samoa, ona ua tulai le Malo e aafia ona o le naunau ia sefe le lakapi a Samoa. Ma le tatou tala mulimuli i le faalauiloa ai e le Matagaluega o Leoleo o Malu o le Malo o i luga o latou fesootaiga o le latou itulau o ata o i latou na latou taofia mai o osofaiga eseese e le gata i totonu o nisi o afioaga i le atunuu faapea foi ia le nofoaga faitele o le maketi i Savalalo o lea ua molimauina ai E fai foi si feoloolo o i latou e le o le taimi muamua lea ua taofia e le Matagaluega i le moliaga lava lenei o le umia o fualaau faasaina o le aisa, atoa ai ma le tele o moliaga e pei o le umia faasolitulafono lea o laau malosi, o le tulaga o mea faitino e faaaogaina e le ula ai le aisa, faapea foi le fualaau faasaina o le maluana ma ututau e le mafai ona faatagaina. O se tasi o tama matua ua silia ma le 50 ona tausaga lona soifua mai le afioaga o Lotopa, o ia lea e suafa ia Stewart Webber, o se tama e lauiloa foi i le tulaga o le taleni o le musika po o le pese. Ae o lea foi ua toe molimauina le taofia mai e le Matagaluega o Leoleo e mafua mai lava o fualaau faasaina. E le o se taimi muamua lea ua taofia ai le tama nei. E tusa ai ma le moliaga lava lenei o le umia lea o fualaau faasaina o le aisa. Sa i ai foi se isi taimi talu ai na taofia ai foi e faalua ai ona molia ma taofia e leoleo e mafua mai lava le tulaga o le fualaau faasaina. E le i faigofie le tulaga e pei ona i ai le faaiuga a le Taitai o le atunuu o le faalauiloaina lea o suafa atoa ai ma afioaga atoa ai ma o latou ata ina ia mataituina ai e le gata le pule mamalu a alii ma faipule ia fesoasoani mai le galuega a le Matagaluega ae faapea foi le taumafai atu a le Taitai a le Malo ma nisi o faalapotopotoga o lo o taulamua ai le uunaia lea o le tafiesea lea o tulaga o fualaau faasaina. O le fesili tele e pei ona saunoa ai le Taitai o le atunuu, po o fea na i ai le tulaga lea i le isi 10 tausaga o tuanai. Peitai ane, o lea faatoa taumafai atu le Malo e fufulu ma tafiesea le tulaga o fualaau faasaina lea lava ua aafia ai ma fanau e i lalo mai o le 20 tausaga. Taualuga tatou tala e pei ona tatou mafuta i lenei aso, tatou feiloai i le aso a taeao. Faasoifua ia.